Hita saluna nali halongan itu hata Yesus Kristus. Tabuka ma pasaurata do tuata di bagasa minggu manungulon. Mara de mahita sibukwede 440 ayat sada doho ayat tolu. Mari hite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus dot goar ni to di porbadia na tu mau palangi dot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani jalan nunga huida hami jalan nunga huhati dako kami dohot hubaritau kami Tuhamu hanguluan nasa leleng ni lelengna na dilabung ni amaihian jalan nau patar di hami. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami, amanin Yesus Kristus Tuhan nami. Na tubuh di huta Bethlehem. Saya pinujima guarmu nabadiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tu hati uron, jala dipadomu ho do hami, naholang hian sian ho, gabi saur muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami ala ni, sai jalma hamalation ni roha nami, naung tinopotmu marhite anak mi, amin. Tuhan Yesus Tangyo kamu mah patik ni debata hima siap patik parjolo dohot lapatanda. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dan jari malakup ahu bahinomu debatam. Dia do lapatan ni odo ikut ubia rohata jala humolong jala upos mina debata asa mida nasa nandong atong rak mangindo gogo mahita tutuhal debata lau mangulau patik naing ale Tuhan debata
Saya pargugoi mahami, mangulahon na hupar tu patik mi. Amin. Tato potimba dosa tei, tulau pan debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugur na suatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, na rodo hami tujulo manopoti dosa nami. Aka nahula hami marhitis yang pangalosyon namin di patikmu. Ima marhitis yang hatu tubuh ni rohan namin naraway. Naksaksiya pakatyon namin na soture. Rodi pangulun namin di hisap-hisap ni rohan namin. Natamasi tutudo honahum hami alan dosa namin ing. Alay natarsosol bagi do hami nuweng alan ni ing. Asima roham di hami ale di bata nami. Par dengan bahasa jala para siroha doho ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesema dosa nami saluhna. Jala suruma tod di polbadia itu roha nami be. Asa talban hami mangulay ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan nguluan na sudah na pinar bagam-bagam. Yaka na posya di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga ni debata taring tu hasisan ni dosata. Songlon do halta ni Jehovah una ko mabiar ay hau do siluluhon ho lunga pola hujo guarmu au na punaho. Hasang apa ma di debata na ni gijang. Amin. So
Epistel di minggu ta sadaron ima sian Yesaya memuka siabidu 21 ayat 10 saro di Yesaya 22 1 ayat 3 tajah marsika sorin marlas ni roha situtu doau di bagasan Jehovah marol olop do todiku di bagasan di bataku ainunga di suluko tuau aka ulos hatuaon baju hati goran di hos-hos tuau, songo pangoli, namar bulang-bulang mangaradoti hamalimon, jala songon oruan naung hinohoson, ni nohosan. Alai ni Sion daktar bain ausib jala anani Jerusalem jangol wau popoman paima bisar hati goranna songo sodang ni mata nyari jala hatuau na songon sulu-sulu ni namar si gorgor Bulan jutuk kami mama, jali idaunya kabang separ begum mah hati goranmu, jala salu akar raja hamlionmu, jala ikom mar guarhor guar nai baru ho, si pabuaon ni pamangan ni Jehovah, jadi gabe tupal hamulion mah ho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajau di tangan ni Nebatam, ima sahatna. Martua do halat na tumangion hata ni debata jala na piopsa. Amin.
Taha tidak kuma hapor siau tai, songona hina tindak kondino ngata sapor siau disadok portipion, rak mahita mandok, au porsia di dipata Jahuwa, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumo pelangi dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak di dipata Jahuwa na sasadai, ima na tinubuanis Maria, na gabi-gabi asia todi porbadia, adorak suhabuan, ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mateterpajalo ibana di hau pinar silang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik surgo lahun dul samun di bata Jehova amanai pargugo na suatu dosa ni disima ibana pamamulak sogo tutanoon manguhumi alat na mangolu do na mate au porsia ditondi porbalia cal adong sada huria na balia huria atau paniala Kristen akan na balia dohot dia sisani dosa dohot dia teina mandok mulak mangolu sogo daging ni halak na umate dohot dia ngoluan na surasuda. Amin. Horas mah dihita manginang nani halongan ni Tuhan Yesus Kristus. Titing la masa di huriat tali bagasan minggon, minggu dung hari hatutu buni Tuhan Yesus 27 Desember 2020 dohot topik ni jamita holat debatado na tama pujion. Na parjolo ruas nataba ni huriata. Mamuka sadarion tabado ruas nuriata ima keluarga amang insinyur tibul manahan pasaribu inang Dr. Anda Roslan Damayanti boru hutajulu dua yang akondasidah marenganan di Kebayoran Residence Cluster Kebayoran Garden nomor D10 Bintaro Jaya sektor Pitu Pida Sian HKBW Medan Sudirman masuk Tubajar Bintaro Jaya. B. Amang Ivan Abraham Pasauran Pasaribu ST. Inang Dr. Meria Julianti Boru Oposunggu. Alamat tinggal Kebayoran Residence Cluster Kebayoran Garden nomor D10 Bintaro Jaya sektor Pitu. Pidasian HKBP Medan Sudirman masuk Tubajar Bintaro Jaya. Napa dua hom pilihat tedah holokta. Duksi pula non jamita pasatota do piliata lauta dah holokta. Tua mang preses HKBP distrik Walu DKI. Disiala pakobosion nasida selama periode sedia pareses di HKBP distrik Walu DKI. Napa tuluhon Natal gabungan rebaca napa sebulung dohot kebaktian sore. Sadero pukul 4 sore di pamasa do Natal gabungan remaja na poso bulung dohot kebaktian sore di gereja tahun jala ditayangkan do secara live streaming. Naboy man dohoti ibadah Natali ima nang jolo mendaftar si sian petugas na adong. Ani per minggu di pukul 10.30 dang be di pamasa. Na paupato pertengahan ujuk tahun. Di hari Kamis 21 Desember tahun 2020 pukul 10 sore 10.30 di pamasa huriat do pertengahan ujuk tahun di gereja tahun dohot ditayangkan secara live streaming. Napa limaun pertemuan keluarga memuai tahun baru. Memuai tahun baru pukul 00 garumah keluarga mampain acara pertemuan keluarga mandok mauliate di siala padongan itu hata nasalelengon di bagasat tahun 2020 jala pengurupion itu hata lahu madalani tahun 2020 sada jala nunga di paradi acara di wartana andong doh boima botuta tabana di konsistori paunopon ibadah awal tahun
di hari Sabtu, sada Januari 2020 sada pukul siang manogot, marpungu dohita di garis tahun ibadah awal tahun, jalanunga adong acara itong taser di ganuk grup WATA. Papituhon almanak kalender tahun 2020 sada. Marhite informasi siap percetan HKBP almanak kalender Ipola Pajono dohok mendekat tahun di 2020 sada di bulan Januari pe bui tapasahat. So nima titing nahu jauh kami tuata ma nama dongali kita salutna. Tahun ultima musim marede memuji tuata sebuke de 605. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di tongani bagas ni gereja di bagasan Tikion. Songoni nang ruas ni huriata napatupa parmingguon di tongani bagas tabi barita nauli na sahat tuhita di minggu dung ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan Tikion nienet dosian pesalmen 140 walu mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 14, songonomma didok disi, takasma tapayhut-ihut. Haleluya, puji hamuma Jahoba, hamu aliaka sian banua gijang, puji hamuma ibana, diaka banua gijang. Puji ibana sudi hamu aliaka suru-suruanna. Puji ibana sudi hamu aliaka paranganna. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sudi hamu ale bitang akka namar sinodangi. Puji ibana, hamu aliak ka langit ni langitan, dohot hamu aliak ka aek akka na di atas ni langit. Ikon pujion nasida ma goar ni Jahoba, ay madokon ibana, jari tartopa ma nasida. Jala ibana pahot akka nasida, rodi saleleng-leleng na, dibahen do sada aturan, jala dang halau sasa. Puji ma Jahoba, hamu aliaka nasian tanoon, akka binatang ni laut, rodi sude akalung, ho ale api dohot abolas rodi timus, haba-haba napasauton hatanai, hamu aliaka dolok, dohot sudia karobean,
Hamu alihau akan amar parbue rodi sude hau ares. Ho ale binatang doho sude pahapahanan. Akka gulomit rodi akka pidong namarhabong. Hamu ale akka raja ni tanoon doho sude akka bangso. Hamu ali akka pangarajai, rodi sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ali akka doli-doli, dohot namar baju pe. Hamu ali akka natumua, rap dohot akka nabajar. Ikon pujion nasidama, goar ni Jehovah, ai sasadasa goar naido natibul. Diatasi hamuliaon naido tanoon, dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonai, bahen puji-pujian disude akka naniasianna, diaka anak ni Israel, bangso hasol hotan nai, haleluya. Ido sahap ni turpukta. Hurian itu hata namar pungu di bagasan tikion, satokin nari, salpuhonot tama tahun 2020. Jalaon ma minggu parpudi dihita di bagasan tahun 2020, jalanunga masuk kita sonari, di bagasan Ari Sadarion 5 naimah naing pasidungota tahun 2020-on. Alanido amang dohot inang ditogihon dohita di bagasan tikion marhite hata ni debata. Laho marningot, laho merenungkan kembali, laho meruci-ruci, laho marnida tupudi flashback. Songodia do pardalanan ningolu, nang tabolus di bagasan tahun 2020, nanaing si salpuhonota, di bagasan piga-piga Arion. Ragam dota bolus di bagasan tahun 2020 amang inang. Takuboto taingot, jala sahat do tuhita mengawali tahun 2020, masa do banjir. Bahkan di malam tahun baru, tanggal sada kita mengalami banjir. Jala di mengakhiri tahun 2020, kita mengalami pandemi COVID-19. Jala di perholangan nitiki di mengawali dohot ne mengakhiri tahun 2020 ragam akan nata masa namasa nata adopi las niroha arsak niroha, kegagalan, keberhasilan, kelimpahan dan kekurangan, sakit dan sehat. Bahkan mengadopi hamatean hita. Boy sudia kana masai amang dohot inang. Patubu arsak niroha dihita, patubu padelean di bagasan ngolutta. Gabe madau hita sian debata. Gabe holang parsaurata sian debata. Songonata adopi di bagasan partikianon. Alani biarta di pandemi COVID. Apalagi taida barita ti amang do inang. Saya tabereng televisi rupani. Mabiar hita. Bahkan di bagasan biar naik seolah-olah kita tidak bisa melakukan apa-apa.
gabi lupa hita mamuci debata. Di bagasan hamaulon si taonon parukilon na taadopi gabi lupa do hita mamuci madok mauliate tu debata. Alay gabi padilian doi gabi parungunguton doi. Jalataida ma amang dohot inang. Dia kesibukan na taadopi, na tajalani di bagasan na sa taonon. Mengejar target. Ya, manang target dia pay, manang target di tonga-tonga ni keluarga tapi, manang di target di akapakobasyon di tonga-tonga ni huria pay, manang target di akaparkarejoat tapi. Mengejar target. Sibuk kita disudeak ka ulau tai amang dot inang. Kita disibukkan dengan rutinitas, dengan pekerjaan, dengan kegiatan-kegiatan kita. Gabi si patah. Lupa hita marsaur dohot debata. Lupa hita rotu tonga-tonga ni bagas joro ni debata. Lupa hita. Madok mauliate. Mamuci pasangap debata di bagasan ngolutta. Jala di bagasan akalas ni roha nata jaloia mangdot inang. Jujut do mangalalapi hita. Sukacita kita bernatal mungkin. Lalap hita dohok keluarga merayakan sukacita kita. Gabe lupa dohita di parsaurata dohot debata, madok mauliate mamuci debata, dohot ragam akka hinauli, lasni roha, keberhasilan, kesuksesan nang tajalo di bagasan ngeluta, kadang-kadang bisa melupakan waktu kita untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Asa di bagasan dia mangdo inang. Aka pengalaman pardalanan ni ngolu naso tarpajojor hita. Songon guar hiate. Naso haguara kita. Asugari di gurito ni di sada buku dang tarhatahon ate. Dang tarsuraton. Dang terlukiskan. Hidupan na didok di pesalmen opak pulai onomi. Molo hurajumi do dengan dibasam dohot asini roham. Dang tarpajojorau ninna. Dang bui huguariau sada-sada ninna par pesalmen. Tidak bisa kita ungkapkan, katakan satu persatu. Asa disido nakanin amang dohot inang. Los diajak dohita mangarimangi, tarimangi majolo amang dohot inang. Ujuro arsak ni roha manang si pikiran na duk-duk. Dia do nagumodang di bagasan rohatta. Parung unguton do. Padilian do. Muruk do. Manang madok mauliati do tu debata. Jala dia do nagumodang natajalo di bagasan ngoluta, di bagasan nasataonon. Ra amang dohot inang situju do perahita. Gumodang dolas ni roha natajalo. Gumodang do pasu-pasu ni debata natajalo di bagasan ngoluta. Martibak kon akka sitaonotai. Martibakon akka haporsuhon na taadopi. Martibakon akka hamaolon na tabolus di bagasan sa taonon. Asa ido na naing hatidakonon yakka na porsea. Ikon hatidakonon na do gumodang do pasu-pasu na tonggi na tajalo di bagasan ngolutta siganupari. Asa di bagasan di ido amang dohot inang.
ditogihon dohita nakanin marhite turpukon, diarahon dohita, dipangido dohita, marhite turpu jamiton, buha dohita mamuci debata. Ido bana taida nakanin di ayat sada dohot ayat 14 di ujungi, haleluya. Dia sada di dok, haleluya, puji ma Jehovah. Dia 14 muse diakhiri dohot, haleluya. Puhado hita mamuci di bata. Dadaholan culma di dok mamuci di bata di san. Bahkan di bagasan turpukon sude pangisi ni langit. Sude pangisi ni tanoon. Ikon mamuci di bata. Idoban na tadok tetaida naking desa dadohot ayat 2. Takas di dok disi. Haleluya puji hamuma. Aleakka nasian Banua Gijang, puji hamu ibana diakka Banua Gijang, puji ibana sude hamu aleakka suru-suruanna, puji ibana sude hamu aleakka paranganna. Bahkan suru-suruan pardi surgo, ikon mamuji de bata. Sude akka na di atas nilangitan, mamuji de bata. Parangan par disurgui dinalas dohot marlas ni roha amang dohot inang mulo tabigi taingot berita Natal marlas ni roha par disurgui diharoro ni Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion asa ahado na yung idaot tadi siya amang dot inang ahado na talapati ketika kita memuji Tuhan. Ahado na yung dohonon na molo diarahon dohita diajak kita mamuji de bata. Nang ditugihon dohita amang dohot inang. Di bagasan di melihat manang dohonok kuma amang do inang keheranan kita melihat perbuatan Tuhan melalui ciptaannya. Jala di bagasan na mamuci adong sada pengakuan kemahabesaran Tuhan, pengakuan kemahakuasaan, pengakuan kemahamuliaan Tuhan di dalam hidup kita. Pengakuan bahwa kita tidak bisa melakukannya. Ido molo ta puji halak buat las dorhata memuji dongatta amanginang. Sipata na maulak kita memuji ate. Ido kan? Uli do niat taida dongattai, alimei lehita memuji. Setabi hita manami na nami apalagi amani halak batak na maulan memuji ate. Ido kan? Oti doa mate. Na maulan memuji natta. Bulu-bulu ninna dote. Terus mau dia haruan ninna. Ya kan? Ternyata pujian itu sangat penting dan sangat perlu sebagai pengakuan do yamang do inang. HP takui do nian ya nadinggan ya uli do ngatai alai meile hita mengakui manang jaga image sate amang do inang gengsi ya inang amang ya yang sebenarnya kita tidak bisa seperti itu. Dan kita akui dia mampu seperti itu. Yang harusnya kita memuji dia, memberikan apresiasi kepada dia. Alai maul. Lam memuji dongat, gari memuji dongat tajol mahita maul ate amang do inang. Lam memuji debata. Alai di bagasan turpukon. Dipangido dohita, mamuji kebesaran dan keagungan Tuhan. Halongangan nabinahen ni debata. Halongangan de taida mang do inang natinopanay. Tahilala doi halongangan ni coba jo tabuka amang do inang. Buku edeta sa taidehon jo song leader 560 sia sada. Organis coba inang 569. Ayat sada sa taidehon rak mangedehok kita 560 sia.
Ayat sada tedehon. Odebata tunglongang dorohaku molo hubereng natinopami. Halongangan nabinahen ni debata. Alanido amang dohot inang ahadonan yang idaut tamarhite turpukon. Apa yang menjadi alasan kita? Apa yang mendorong kita untuk memuji Tuhan di dalam hidup kita? Na parjolo sahali na yung idaot ta do disi. Tapuji Tuhat ta di bagasan nguluta. Ima ala Jehovah do sitoppa saluhut. Jehovah do sitoppa saluhut. Ido banda taida nakanin di ayat sada. Sahat rodi ayat 5 bahkan ayat 5 didok di bagasan turpuktai. Ikon pujon nasida magoar ni Jehovah. Ay madokon ibana jari tartopa ma nasida. Ikon pujon nasida Jehovah. Semua memuji Tuhan par di surgo songon nahudok kami nakanin. Dohot akka didok di ayat 30 puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale akka bintang. Namar sinodangi puji ibana hamu ale akka langit ni langitan. Dohot hamu aliak ale aek akana di atas ni langit. Lapatan na di siamang do inang. Holande batado si pujion. Ido topik ni minggutta. Unang adong na manobba matanyari ate. Unang adong na manobba gunungi. Unang manobba adong na manobba aek. Aek laut. Sungai. Ay netinoppa ni di batadoi. Di bagasan trupukon diajak do bahkan semua harus menyembah, memuji, memuliakan Tuhan. Tidak ada satupun yang diciptakan oleh Tuhan di dunia ini untuk kita muliakan dan untuk kita sembah. Holan debatado si pujion. Sotong adong na bersemedi hita te amang do inang manobbahaw. Mula tu bano pasogit. Ya, tajalo pasu-pasu. Sianak ka na mate. Garu diri na pe suboy. Di palua ibana te. Hape hita da pangido pasu-pasu siya ibana. So tungadok kita bersemedi tu laut. Ado te tu sungai Gangga. Contoh. Manang sungai dia pe. Manang di Danau Toba di hutataan. Ya. Mangido hagogoon sian lauti. Sian taui. Sian sungai. Sian gunungi. Edang gumogo na tinopanay siyan panopanay. Gumogo do debata na manopay, jada ikot tunduk do sudeak ka na tinopanay. Tu panopa na sun gugoy. Iduwa na diajak kita di son amang dohot inang. Sude na sa isina na tinopa ni debata di Portibion. Ikon mamuji ibana. Dan dialah pemilik semua ciptaannya. Debatado parnapunan itu Portibion dohot hasyanganon. Alani dangadong alasan ni colma.
asa marlomo-lomo tu natinoppa ni debata. Dakola manobba. Doho do unang marlomo-lomo tuaka natinoppa ni debata. Pujian tu debata do yamang do inang molo ta jaga kelestarian alam. Molo ta jaga kebersihan lingkungan. Ta mulai siat diri ta sadiri. Ditongani bagas ta menjaga kebersihan. Itu sebagai pujian. Itu sebagai menjaga keseimbangan alam, ekosistem. Di tonga-tonga ni ngulutta. Ay holan hak pake do dihita. Bukan hak milik. Sudena adong dihita yamang do inang hak pakai dui. Semua apa yang diberikan oleh Tuhan dalam hidup kita. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Bahkan yanak kotaipe holan palumean do hita. Penitipan. Debatado na punai. Doh sude akka sinamod arta na pinasahat ni debata. Kita hanya hak pakai saja. Penitipan dohita. Guarna penitipan nati amang do inang. Ibarat na molo titipon motor tadi stasiun kereta. Balomot tado mabuat yate. Itu kan manang sadi hari buat totta iba buat totta deh. Ya, manang da pagi, sore, malam kita pulang kita ambil. Songonido di bata. Dang boy marlomo-lomo hita. Itu hak otoritas Tuhan atas segala ciptaannya. Itu wana dipangido hita parjolo mamuji ibana ala ibana do manoppa saluhut. Termasuk kita manusia. Unang adong na manobba dongan na jolma. Napaduahon ahado na yung idot tadi si debatado mengatur hon saluhut. Kita harus menyembah dia. Karena Tuhan mengaturkan segalanya. Idoban na didok nakanin. Amang dohot inang. Di bagasan ayat onom. Jala ibana pahot akana sida rodi saleling-liling na. Di bahendo sada aturan. Jaladang halau sasa. Kita tidak bisa lari dari aturan itu. Tengok panopau namang do inang. Atas perintah Tuhan semua jadi. Berfirmanlah Tuhan, jadilah terang, maka terang itu jadi. Perintah Tuhan sudah kana tinopanai di bagasan perintah aturan. Hatani di bata. Semua ciptaannya diaturkan oleh Tuhan sedemikian rupa. Dang boy halaswat tayamang do inang. Idahamu maakka benda-benda langiti. Lintasan bumi. Dia merekat di cakrawala. Bintang di dok naking bulan. Benda-benda penerang. Dia berada di atas untuk menerangi, manodangi. Diborngin nai jala matahari pada siang hari. Bulan dan bintang pada malam hari dan pada siang hari ada matahari. Mulu ketemu matahari dohot bulan ahado nama samang do inang. Gerhana matahari makolum do saluhutna. Diatur hon di batadui. Dang boy tartukari amang dohot inang. Manusia tidak bisa menukar. Jalataida mah akkadek kena di lauti. Ay suboy mangului di darat. Boy mangulu dek amang di darat. Boy jolma mangulu di aek. Oh enggak bisa. Tidak bisa. Karena Tuhan sudah mengaturkan sedemikian rupa. Siang dan malam Tuhan mengaturkan. Adong siang, adong malam. Sudah diatur honde bata di tonga-tonga ni ngolu niaka jolmai jala ikon tuduk do tu aturan ni de bata. Manangise na setuduk tu aturan ni de bata. Marmara do ibana jala siga do natinoppa ni de bata. Ido na taida mang do inang hasisiga natinoppa ni de bata. Marlomo-lomo jolmai tidak tunduk kepada aturan yang telah ditentukan oleh Tuhan. Di batado mangatur hon ngulut taon. Porsia mahamu amang do inang.
Debatado mangaturhon ngulut taon. Dang pikiratta, dang rohatta, dang planning yang kita susun sedemikian rupa 1 tahun. Perencanaan tahun 2020 sada, ikos songonon manyan, ikos songonon. Rohatta doi kan, alay molo sakap ni debata daun. Karena yang memegang kehidupan kita adalah Tuhan. Nunga diaturhon ya mang do inang. Alani bohado hita tunduk di bagasan aturan ni debata. Asa disido dapat hasonangan, dapat keseimbangan hidup, dapat saling memuji, dan saling satabi hita manami na nabi, dan saling mencelakakan, dan saling menghancurkan, dan saling mengumpat, dan saling mengejek, dan saling menyalahkan. Molo tunduk dohita di bagasan aturan nabi nahen ni debata di bagasan ngulutta. Jalan patuluhon ahado naing idaota di siamang doit nang debata patibul sada taduk di bangsona. Dotai danaking di ayat 10 pati jala ibana patibul sada taduk di bangsona bahen puji-pujian di sude akkanania sianna dia ka anak ni Israel bangso hasol hotan nai taduk. Jadi pitor laudo hita tu pada narobi amang do inang tanduk itu sebagai lambang kemenangan. Jadi trompet dalam perjanjian lama itu dibuat dari tanduk domba. Tanduk setiap berperang harus dimulai dengan trompet dan diakhiri dengan bunyi trompet. Lambang kemenangan doi. Jalamar tudu-tudu doi amang dohot inang tanduk sebagai simbol hagogoon, hamonangan, hamuliaon namar tudu-tudu tu Yesus Kristus parhitean ni debata. Pamonakon, paluahon, hita bangsona. Ido na tapis tahun di pesta Natal di bagasan na 2 Aryon. Jala ido na ni ida ni parpesalmen marhite Raja Daud di bagasan turpukon. Tuhan memilih ima Raja Daud, Allah yang memilih, Allah yang menetapkan dia, Allah yang membangun kerajaannya di tengah-tengah umat Israel. Allah memilih Daud, dipilih dibatasi Daud sian sahalak permahan alai gabi raja ibana. Debata mangalehon hamunangan di sidauti. Jala ido nani hati dakon ni ibana marhite turpukon diajak dohita amang do inang mamuji debata. Marsoba tu debata kemenangan yang kita peroleh dalam 1 tahun ini amang inang. Keberhasilan yang kita peroleh, kesuksesan ya yang kita raih, kemenangan yang kita peroleh, keberhasilan yang kita peroleh, kesuksesan yang kita raih, itu adalah karena Tuhan yang memenangkan kita. Tuhan yang mengangkat kita. Tuhan yang menyelamatkan kita. Sotung taetong yamang alani gugutta teh. Alani kehebatatta, alani hamalo otta, songon nahudok naking alani perencana attai, bukan. Itu adalah karena Tuhan tanduk keselamatan kita, tanduk kemenangan kita, hamonangatta. Jala ikon sude, molotungpe nakanin songon nanidok di ayat 10 sadai, taida di siamang do inang, ayat 10 sada. Hamu alea karaja ni tano ondo sude akka bangso, hamu alea ka pangarajai roho sude, akka panguhum ni tanoon. Raja di atas segala raja adalah Tuhan, Allah di dalam Yesus Kristus. Pangarajai sudi akka panguhum ni tanoon. Kon sudi marsoba tu ibana. Allah ibana do mengangkat hita gabi raja. Ibana do pamonang hita gabi panggonggomi. Mulu panggonggomi pe hita te amang do inang. Panggonggomi do hita te amang inang. Daung
Anggonggomi do hita tu ake anak kota teh. Asing maju molo di pemerintahan teh. Ti buado hita dong ketua RT ya teh. Ya. Ketua RT hita, ketua RW, panggonggomi dohok diaka pemerintahan na asing, dohok diaka inganata parkarejuata. Kita pemimpin di sana. Pemimpin dohita amang dohot inang. Alai di bagasan ni taingot ma. Ya. Asa tu debata hita marsoba. Karena Tuhan yang memberi kesempatan itu. Tuhan yang memilih kita, Tuhan yang mengangkat kita, Tuhan yang memenangkan kita, dan Tuhan yang menyelamatkan kita. Sekarang sampai selama-lamanya di dalam Yesus Kristus. Holanibana mata puji di bagasan nguluta. Amin martangyang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gicang. Mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan. Molo di pastaruho kami di bagasan minggu na parpuri di bagasan tahun 2020-on. Ditatap hodo parsauran nami. Di bagasan lasniro kami Tuhan mangarimang-rimangi, meruci juruci, merenungkan pardalanan ningolu nang hubolus sami. Di bagasan tahun 2020 adorang sohutadikon kami, huhahiri kami tahun 2020-on. Marhite-hite hatam di bagasan tikyon manogihon mengarahkan panatapan nami Tuhan. Disude pardalan ningolu na hubolus sami naik kami maumuci madok mauliate marsobba holan tude bata sitopa saluhut na mangaturhon saluhut jalan na mangalehon haluaon hamonangan di hami saluhut akan natinopam. Mauliate madihatami Tuhan. Ajari kami totong lahu manadda saluhut asiasim di bagasan ngulum. Asa marhite sian panaddaw nido tutu. Kami boy mamuci debata. Pasangapon debata. Marsobba diadopan ni debata. Asa takas pamujon nami dadaholan di bagasan pamangan nami. Alay marhite pangulaon nami. Di tonga-tonga ni ngolu si ganupari. Pasu-pasu hatam. Pasu-pasu parsauran niak kahalak na porsia diho. Pasu-pasu parpungan nami di bagasan tikyon di tonga ni bagas jorom. Doho songoni dia karuas ni huriam. Na marpungu di tonga ni bagas nasida. Asa totong marlas ni roha nasida. Mardongan madok mauliate. Lahu mangujungi tahun 2020-on. Jala mauliate madipasahat roha nami Tuhan. Di bagasan tikyon denggan mardalan. Saluhut pesta Natal na pinatupan ni huriam. Jala uduton depenon dibotari pesta Natal ni remaja na poso. Patulus may di bagasan lomo ni roham. Asa saluhut na ibain puji-pujian hasangapon di guarmo. Ali Tuhan debata amanami. Lasongoni dia karuas ni huriam. Na di bagasan ragam niya kapergumulan na sida. Sitaonon, hamaolon, parsahiton na niya diopan na sida. Terlumobi di sude aka ruas ni huriam. Natar surat di warta jemaat nami. Nyonya Dameria Siregar boru siahaan. Nyonya Weji Hutabarat Hedi boru tambunan. Nyonya Tiar Maruli Parhusip boru sitompul. Amang Aros Yagian. Nyonya Nenggolan Esmaria boru si Marangkir. Nyonya Tupal Hutabarat Marta Herlina boru sitopul. Nyonya Nurmawati Tambunan boru hutajulu. Amang Batara si Majutak. Nyonya B si Majutak Sagina boru tapubolon. Amang Situa Dr. Andrus John Walta Sitindaun. Amang Bungo Silaban. Amang Johnny Sembiring. Romulo Butar-Butar. Amang Situa Edward Tambunan. Nyonya Reni Simatupang boru purba. Amang Situa Dr. Andus Gojok Manihuruk. Situa Nyonya Sitompul Rumian boru Nadeak. Amang Ranto Lumbantoruan. Amang Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Amang Insinyur Dahler Tambunan. Amang Monang Pasaribu. Amang Tony Nahal Hutapea. Nyonya Situmorang Sortaulina boru si Majuntak. Nyonya Deha si Mangusong Mauli boru si Majutak. Amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan. Amang Jungjung Hasiholan Manurung. Amang Ridwan Irianto Situmorang. Nyonya Hutapea Mauli boru si Majuntak.
Nyonya situa M. Siregar Jerni boru siburian. Nyonya butar-butar saur Mas Delina boru sirait. Do sude akaruas ni huriam. Naso bui huguari hami sada-sada. Naso tar surat di warta jemaat nami. Na dirawat di rumah sakit nang ditongan ni bagas nasida be. Asiro ham Tuhan ho manang manglehon hamalumon di nasida. Marhite pakirimon nasida di bagasan hapor sionna. Di bagasan Yesus Kristusi. Lasongoni Tuhan dihami di bagasan tikyon. Di nalahumulak kami nan sentongan ni bagas jorom. Totong dongani hami satu bagas nami. Mabuan baritam na ulii. Tutonga-tonga ni bagas nami nang tuak ka na humaliak kami. Moliate madiho. Tarpuci magwarmu. Alaniasi doho denggan ni basam. Mga sahon gowar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Hatani tu hatta ojani pliata liminggon ima siap salmen 104 ayat 33. Ede honoku ma Jehova saleleng ningoluku. Upalu parhinaloan maau umpuji debataku saleleng adong do peau. Tapasap ma pliata tadaholok tatu amak preses naung adong amplop naung diperali. Tapuji ma tuata marhite ede nomor 520 sada. Ale amanami, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot nasaw libasa na moliutus, hupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo mega beuap na husus di jolom, pasu-pasu majala ramoti, asa huparhaseyak kami pilihanon, pati bulon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim,
Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, say romaharajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.